Илагьияб нуралъ кормул гвангъарал куммалазда хадур нилъ гӀунтӀиларо. ТӀагьаяс квер ккурал акъвияалгун къецлъан бергьарав чи жеги рагӀичӀо. Жидер гӀулмазул дуниял цӀурал, диналъул хӀубазде хӀасадги гьабун, долги нилъго гӀадал гӀадамал ругин, гӀакълу камилав чи дагӀбадиларо. ДагӀба-къецалда тӀад кьучӀ лъураб гӀелму гӀирфаналда аскӀоб паналъун уна. Илбисалъ чангит бан асирлъарасул илагьияб нуралъ ракӀ гвангъуларо. РекӀелъ чӀухӀиялъул асар бугесе ихӀсанияб макъам хӀасуллъуларо, хӀузуралъул магӀна бичӀчӀуларесе бицун хабаралъул пайдаги гьечӀо. ЧӀобого Халикъас жиндие кьураб къимат гӀелмуялъул гьабизе лъачӀев, лъалез бицунелде инкар ккун чӀейи инсанияталъул къанунлъун ккола. Шифагьияталъул дарсалги цӀалун, Къуръан-хӀадисалъул магӀна гьабулел мунафикъзабазул цӀун бугеб дуниял цӀодорго чӀаворе нуж гӀолохъаби. Расуласул суннат бидгӀалъун ккурал бугъатазул калам кодоб босуге. Калам гӀелмуялъе мацӀ фасахӀатал фусакъаз гуккизе воруниж чӀоге. Заман ахирлъидал фасалъараб халкъ хваразулъе малъе дуниялалдаго, динул исламалда чӀегӀер тӀанкӀ лъурал, чӀегӀер ящикалъул лъе гьезул цӀарал. Зодоб бугеб бакъгун къацандулесе къуват лъидай абун пикру гьабун лъикӀ. Къаси шагьри моцӀги прожекторалги женаз квечӀев чияс данде ккеларо. Зоб берцин гьабурал гьадал цӀвабзазда гьаб ракьалда ругел гарзал релълъинищ? Ралъад къотӀун унел гуччал гумузда гелгӀанасеб гъаяхъ хадуб кин гъолеб? Дуниялалда ругел мугӀрузда тӀасан тӀаса рищарал тӀургин савру хӀира сундуе гӀоло? Дуниялалда ругел цогидал мугӀрул дозда данде къани рекъон букӀинищ? Къадирас кьуразе кӀодолъиги тун, дозда нахърилълъани нилъее лъикӀ гьечӀищ? Гьидаяталъул нух тӀасаги бищун, шайтӀан къинамуни нилъ мекъса ккелищ? ЛъикӀаб бицаниги мекъса бичӀчӀулел ричӀчӀад гьари гӀадаб маслихӀат гьечӀо. МаслихӀат сулхӀалъе инкар гьабулел Аллагьасухъе кье дос гьабулебин.